Правительство ҫуртӗнчен уяв оперӑпа балет театрне куҫрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе кунта фермерсем, апат-ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисем хӑйсем кӑларакан юр-варпа паллаштарчӗҫ. Чи нумай тыр-пул, ҫӗрулми, сӗт-ҫу, аш-какай туса илекен хуҫалӑхсене те чысларӗҫ уявра. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Ҫӗр ӗҫченӗсен кӗрекинче те коронавирус хӑй йӗркине ҫирӗплетрӗ. Хӑнасен пурин те вакцинаци тухнине пӗлтерекен QR-код кӑтартма, маска тӑхӑнма тиврӗ. Ҫапах ку уяв кӑмӑлне пӗрре те пӑсмарӗ. Апат-ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисем, фермерсем пуян сӗтел хатӗрленӗ. Ури авӑнса тӑрать. Сӑмах май, пирӗн тӑрӑхра кӑларакан юр-вар кашни ҫулах Мускавра пулакан Ылтӑн кӗркунне куравран сумлӑ наградӑсемпе таврӑнать. Производствӑна анлӑлатса пахалӑха ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ предприятисем. Вӗсен ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пысӑк хак пачӗ. Кӑҫал ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене ҫӑмӑлах килмерӗ. Тыр-пулне те, ҫӗрулмине те пӗлтӗрхинчен сахалрах пухса кӗртнӗ. Апла пулин те тухӑҫ хамӑра валли ҫителӗклӗ туса илнӗ, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Лайӑх тухӑҫлӑ ӗҫлекенсене уявра дипломсемпе премисем парса чысларӗҫ. Районсен тупӑшӑвӗнче тӑвайсемпе патӑрьелсем тата вӑрнарсем малтисем пулчӗҫ. Ҫанталӑк кӑҫал ура хуман пулсан кӑтартусем паллах тата пысӑкрах пулӗччӗҫ, теҫҫӗ хуҫалӑх ертӳҫисем. Ҫав вӑхӑтрах хаксем тивӗҫлӗ шайра пулни, тыр-пула, пахча-ҫимӗҫе ытла йӳнӗпе сутманни савӑнтарать вӗсене. Тӗллевсем тата пысӑк. 2022 ҫул валли те пысӑк плансем пирӗн. Хам район территорийӗнче фермӑсем, туса илекен цехсем тата самый пысӑк план ӗнтӗ вӑл агропарка ӗҫлеттерсе ярасси. Шансах тӑратпӑр ҫав ӗҫлесе кайсассӑн пирӗн район территорийӗнче 14 пин килти хуҫалӑхсем ӗҫлӗ пулаҫҫӗ, укҫаллӑ пулаҫҫӗ. Укҫа пулсассӑн, ӗҫ пулсассӑн ял пулать, ялӑн пуласлӑхӗ куҫ умӗнчех. Пирӗншӗн ҫак ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявӗ, тирпейлекен промышленность ӗҫченӗсен уявӗ питӗ пысӑк уяв пуҫланса тӑрать. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫак ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫынсем чи пысӑк вырӑнта. Мӗншӗн тесен вӗсем пирӗн тухӑҫа туса илеҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, акаҫҫӗ, ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире районта пурӑнма тухӑҫ туса параҫҫӗ. Диплом илме сцена ҫине хуҫалӑх ертӳҫисем пӗрин хыҫҫӑн тепри тухрӗҫ. Пӗрисем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессинче, теприсем тыр-пул туса илессинче палӑрнӑ. Малашне те аталану ҫулӗпе утмалла пултӑр сирӗн, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев агропромышленноҫ комплексӗнче тӑрӑшакансене уй-хир ӗҫӗсене вӗҫленӗ ятпа саламланӑ май. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Людмила Майкова, Вадим Владимиров.